Turaga kei na marama na Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vakavinavinaka tiko vei kemuni. Nanuma tiko ni ko sa digitaka e dua na bisikete. Dua na vinaka. Me kemudou ilava ni ti mai vale. Fix ya, me ratou. Nanuma tiko na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Gona kedratou kakana talei o ratou na wekadatou mai Rotuma. Dua noqu friend ya. Kua ni o vaqara bisikete, qai o raica dua na gone ni Rotuma ni taubale tiko gaunisala, qai kauti koya ni, qai kauti koya ni vale. E sa oti na bisikete. Io. Au sa kauta ga mai. Sa dua noqu friend ya, boni Rotuma. Mario na yacana. Dau. Me qai rai o nona. Io. Sa dau tu kai Rotuma qo, no? Levu, levu, dau me dua na pakete bisikete. Dau me dua na teveli. Io. Dau tu dela ni teveli. Dau tekivu mai yavana. Levu, levu, dau me dua na pakete bisikete mai na sitoa. Io. Qai iko qai lai dede. Lesu mai, gone! Sa lai dede soti tu mai vakacava na sitoa? Warai na, au qai tukuna mo taukei ni sitoa. Io. Ni sa warai na bisikete. Io. Sa oti. Io. Sa warai la na bisikete, volia mai na madrai. Io. Iko dua na, au vakayagataka tiko na vakasama. Right. Warai, sa oti tale ga na madrai. Io. Sa oti na madrai, sa oti na bisikete. Io. Au taubale tu ga mai gaunisala, au sa sotava dua na gone ni Rotuma. Io. Au sa kauti koya tu mai qo me sa mai pakete bisikete. Sa dau tu qo na dela ni teveli. Kau mai na gone ni Rotuma qo sa qai mai vakadavora na dela ni teveli. Au sa gunu tiko me vaka e dua na bisikete. Kerekere mo tou tekivu mai na kena qaqalo ni kalai. Ia, i Mike, vei kemudrau, so na gauna dau spoiltaki tiko ira na wekadatou mai Rotuma vua na bisikete, na cava na vuna? Au dau vakatara mai tiko. Ka dina. Dua na boy noqu friend, o Mario, o koya dau taleitaka na kana bisikete. Au nanuma ni ra dau kana bisikete. O ira via tea na bisikete. Oi! Io. Era qai nanuma de dua na ka e tea. Io. E rawa ni na tubu tale. Oi, sa rauta me ra dau spoiltaki tiko. Era dau spoiltaki tiko, eratou na wekadatou mai Rotuma. E, tiko mai. Io. O Rotuma bisikete. Oi. O ratou a lai, kila ni o Rotuma e yanuyanu Ciriawa. Io, io, io. Sa qai mai qali i Viti, nodra qai, era dau qai mai vaqo i Suva. Nodra qai mai, qai ra mai raica gona na bisikete. Oi. Ka vo vei ira, qai ra kauta na bisikete e Rotuma. Oi. Ratou qai lai cuki beka so na lala ya, sa qai tei na bisikete, ratou nanuma ratou me na tubu. Io. Me vaka e dua na vunikau. Me vaka e dua na vunikau, me qai vu ni bisikete. True story sara. Io. Koya ko ratou dau rukaki tiko kina vaka. Ia, e ka ni rawa na bisikete ko tei ya. Se tei tu ga qo. Se bera vakadua ni tubu. Io, sa luca. Oi. Io, na ibalebale ni kena ra dau vakalewai toka o ratou na wekadatou mai Rotuma. Bisikete! Io. E, Rotuma, bisikete! Io. Ni o ratou gone, ratou a kauta na bisikete. Ko na bisikete na dua sa qai lai cuki, sa qai lai tei. True story sara ga. True story sara ga. Keitou na vakabula tiko yani loma ni basi, loma ni taxi, na minibus, vei kei na suka tiko era cakacaka, right, na veiqaravi na noda vanua. Au na vakavinavinakataki ira tiko na vuniwai kei na nasi. Donu vinaka. Na veiqaravi era dau cakava tu ena veivalenibula kece sara. Right. Okay, o nomudrau tukuna qori na vuniwai vata kei na nasi. Io. O kemudrau, nomudrau qai valenibula. Io. Ni tukuni, sa tukuna vuniwai, io, we will give you one injection. Right. O iko vinakata me culai iko vuniwai se culai iko nasi? Nasi. O nasi se o vuniwai me culai iko? Au me vuniwai, au me vuniwai yalewa. E dua tale ya. Io. O yau ke noqu sau ni taro, au me culai au e dua na nasi. Io. Na vuna qo. Io. Na ligadrau, o rau na rua qo e duidui. Io. Right. Liga ni turaga, io, ni veicula vuniwai, io, vata kei na liga i nasi. Io, koya me na katoka vuniwai yalewa. E rau tautauvata ya. Io, sega, mai au mada, e sega. O koya na vuniwai ia me yalewa. At least yalewa tiko ga. Io. Ko na macawa sa oti qo tauvimate tu. Io. Au qai valenibula, sa qai tukuna. Qori tukuna o tacimu i mai, vosoti au sara. Ni a bubuta na ligamu. Isa, dou vaqo dua na ka. Au raici iko ni o sa tatara tiko mai vaqo gona, qai o tara tale na, tara tale na yani kana lasi. Sa qai, sa veiqaravi tiko vuniwai, qai o koya sara ga sa tukuna mai vei au vuniwai, I'm sorry, Mister Radua. Io. There is no nurse on duty today. Isa, condolence, condolence. Acknowledgement, acknowledgement. I will give you one injection. Oi. Sa tukuna mai o koya ni o koya sa na culai au. Au sa raici, cegu levu. Au sa raici ni tauna, au cegu levu, tukuna o koya cava. Sa qai au dau sega toka ni vinaka vei au me ra dau veicula na vuniwai. Me veicula ga o nasi. Baleta ni ligaliga ni marama, e? Right. E malumu vinaka ni ra dau culai keda o ira na marama nasi. Right. Qai culai au na turaga vuniwai qo. Sa dina. Ei, ko ga qo sa tukuna ni liga ni turaga. Dua na nona sa. I vei na vanua e cula? Na jibi qo i muri qo. Ni ka raica mada mai qori se vuci tiko mai. Nona rubilaka na icula qo vuniwai. Io. E Rido. Titeke sara na yavaqu. Oi. Titeke sara na yavaqu, drau qai raica vakadede tu na sili. Sa dina. E, sa vaka qo vuniwai. What happened? What happened, Mister Radua? Vaqo, no. Every time I go to the hospital, I like a nurse to give me injection, not a doctor like you. A man. Your hand is very, very hard. Oh, I'm so sorry, I'm so sorry. No, no, it's okay, it's okay. Don't worry. Next time when I come. Tara vinaka sara ga vaqo, qai cula. Qo sa ra kua leti tobu tale na mu, au kaya na tiko mada ni rau veicula na vuniwai vata na nasi. Sega, au kaya. Io. Ni ra na liga, ni ra tara vaqo, tara vaqo. Io, ka dina. Na vamalumutaka mada i liu na cava ya, na syringe ya cava ya. Na vauvau, e? Io. Ni ra qo na vuniwai tagane babalavu na ligana. Io. Io. Io, au dau vinaka vei au, dau vinaka vei au, dau qai valenibula, meu sa tukuni meu cula, meu cula, ia au ga e dua na marama. Donu vinaka. Kena ikarua mai kau taroga tiko vei iko, kila, au dau vakavinavinaka ni na turaga qo. Io. Dau lako tiko, dau lai check-taki wasoma tiko na nona pressure, e? Io. Na nona suka. Right. Na Prime Minister. Na ka dodonu meda cakava tiko. Check-taki tiko, check-taki tiko. Io, veivula, e? Se veivula, e vakasalataka mada vei ira na ke dua na yabaki, dodonu mo cakava tiko vakarua, vakatolu. Right. Mo, o iko sara ga vakai iko, mo kilai iko tiko vakai iko. Donu sara, io. Ni o kilai iko vakai iko, mo kila tiko na nomu blood pressure. Donu, io. E tubu tiko nomu dra se sega. Na nomu sugar level. Right. Se tiko i cake, se tiko i ra. Na ka kecekece qo, e dau caka na gauna iko dau lai general check up kina. Raica qo, na macawa mai qo, au na lako na dua tale na veiqaravi, au na kerea vei vuniwai me cakava vei au na full blood count. Sa dina. Sa dina. Full blood count ya koya na dra na tauri mai ke. Oi. Io, na ratou na extract-taka vica beka na rua beka se tolu na. Io. Kena levu vata qo, right, ratou na kauta mai na nomu dra, me ratou qai lai vakadikeva. Sa dina. Ratou qai lai vakadikeva, sa na qai lako mai na result. Result ya na qai kilai kina. Oti vica na siga? Se sa qai rawa ni vakamacawa sara ga. Ko na qai kauta lai tai. Oi. Kauta lai tai, sa qai lai kau mai na result ni nomu full blood count. Ko sa na qai mai dabe tale vata kei iko vuniwai, sa na qai tukuna vei iko na nomu cholesterol. E sivia sara tu ga. Kena levu qo. Sa dina. Na nomu blood sugar level, nomu blood pressure, na ka kecekece e vakamatailalai. Ke sa leqa tiko nomu kidney, io, ena tukuna mai vei iko na dra. Sa dina. Na kena. Sa dina. Io. Na result na lako mai. Sega ni o lai caka sara vei iko na full operation, mo qai kilai sa leqa tu nomu kidney. Na dra ga. Na dra ga na qai lai test-taki. Na qai tukuna mai na nomu dra, na cava e leqa tiko e tuba vei iko kei loma. O keda da dau rerevaka tiko na qai na veiqaravi vakavuniwai. Dina sara. O, e sa isosomi tiko ni Kalou levu ga mai lomalagi era biuta mai vuravura. Dina, dina. Baleta o koya na yacana na vale ni bula. Vale ni bula, io. Sega ni vale ni mate. Right. Se vale ni rere. Mo rere tu na lako vale ni bula. Vaka iko dau rere. O, io, tamata rere na lako vale ni bula. Io. E dodonu mo na dau vakamatautaki iko, mo dau qai vale ni bula, mo dau lai check. Right. Sa dina. Kua ni o sa tauvimate bibi sara qai o cicivaki iko i valenibula. Ia me cula iko ga e dua na marama nasi. Ia ni sa o gole ga i valenibula sa tukuna vei iko, iko sa na soli vei iko na vua ni kau qo. Ia. Ni se bera ni qai vale na dua vei iko na icula, kerea sara vei vuniwai. Ke rawa ni cula io ga e dua na marama nasi. Right. Baleta na ligamuni vuniwai sa rui liga vavaku sara ga. E vaka e bi tale ga vei au, e? Turaga kei na marama, sa oti sara ga qo, keitou sa na veikau, meu sa na lai culai rau na turaga qo. Io. Baleta na ligaqu, dina niu rairai turaga, rairai vakavuniwai, na ligaqu e nasi tu. Io. Na ligaqu e marama tu. Marama tu. Na vakavinavinaka tiko vei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Right. Vakanuinui vinaka ni da na veirogoci tale na siga ni mataka. Donu vakavinaka. Ena nanamaki tiko ena vuku ni qito ni Drua ena mua ni macawa oqo. Donu vakavinaka. E mai karua na sota tiko kece. Drua vata kei na timi ni Chiefs. Right. Ena vakayacori tiko na qito oqo mai Dunedin. Sa dina. Ena yakavi ni siga Vakaraubuka ni sivi ni 7 ena 5 na miniti. Me yacova na gauna. Me yacova na gauna, eda na qai mai veirogoci domo tale. Right. Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. Donu. Vakavinavinaka tale vakalevu na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers.